Bambi, Bambi, kay hinjang thonggadabano? Ngasidi aishu chakto charaga kaino tawba yaba thabak tawrukige. Asumna yumda phamduna leibanadi yaroi. Nongmagi thabak sudrabadi chara heli. Khangdeda tamo. Hinjang thonggi yengo babu. Hawai phawbu leiramdre. Aishu khalamini ke hinjang thongsi ke haina. Ihe, fareda. Karino aphangba ama tawsallo. Ai amta yengge kai sel thokpa yaba thabak phangbra. Naikho tamo. Tamo na mapan chatpidringai manaki kuwadagi ising snapun namta sopiramo. Thakninga ising marik amata leitre. Oh, fare. Isingdo so ommaga oina chatlurage. Nangsu kai leibado yengsallu. Charadi henba yadi. Kaino mudi tawbu taam. Fare se Bambi. Ai isingdo amukta so uge. Kaino ngasidi kuwasi yam nanlamina. Nan kayga manadi. Kanana singdokpiramino sibu. He Kuha nangna mirol thuklambu thoklabadi. Aina ngasi waribase. Tamningai kanasu leiti. Nangona tamlamgani. Nangnadi noknaroi aigi phibamsiga. Kanano aibu thamoi sengna kawlibase. Aina magi ningba thuhangani. Hayu nupa nangi apamba karino. Kaino sidi. Kanagi makhono. Kanano ingona laknaribase. Kanano thoklo mapanda. Ai kuwasigi thawaini. Aibu thamoi sengna ningsingba. Aingonda oijaba thidana kawba mibu aina magi aning apamba loina thungalli. Hayu nupa nangi apamba karino. Nangi apamba aina ning thungangani. Nangna asengmamak aigi ningba thunganba ngamgani hairabadi. Haujikkidi yumda chaningai karisu lehode. Chanabagi karigumba ama pinabiyu. Se sanama yamsi pukho. Nangi awaba kokpada mateng pangani. Ngasidagi nungaina harau leijaruri. Ayya, sanama yamsidi. Ngasidagi awaba matam loire. Ngasidagi nungaina awada pa yaurna palani. Ai wafamse aigi nupida tamuge. Sanama yamse utluge. Bambi siga laune. Amta yangna laune. Karigumba ama yenghangadaba lei nangonda. Laabo. Kay torage tamo. Chanaba kay porage yam harauna laibasibu. Chanaba natti Bambi. Ngasidagi akhoi awaba loina koklagani. Manaki kuwaduna aingonda se sanama yamse sinarapani. Akhoi awaba se koknaba haiduna. Kaino asingmaro haisibu tamo. Natraga kanaguma miyamana akhoi lairabagi matawsiga laknaribra. Natti Bambi. Aina loina munna yenglabani. Asingba sana ngaktani. Nang sana singsi mafam chana thamjalasu. Ai kaitheltagi chanaba kainom leirunaba tawge. Ngasidagi akhoi awabase loina kokladabani. Tadagi dukan siga leiba pochi khudingma ani tawduna loina amta jumsanbiyu. Kaino Syam, ngasidi yam harauna uida. Aduga asuk yamba pochai mayamsina nang kaitauge haibano. Pochai mayamsigi pinaba sieldi leiraba nangonda. Tada selgidi kaisu wabiruno. Lupa ama tadana haujimak pijaramge. Selgidi awatpa leijadre. Pochai mayamsida afaba khala pibiyu. Hoi Syam, adudi ay packing tawraga yumda tinhanlagage. Nangdi natom pochai mayamse karam pudawri. Hoi tada. Tudi aisu yawnaba tawrage tada. Tada na khangna sum amukta pot mayamse yawhanbirago.
ꯕꯦꯝꯕꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯗꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯑꯅꯤ ꯇꯣ ꯅꯪ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯂꯥꯡꯁꯜꯂꯨꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯆꯪꯖꯔꯒꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯂꯕꯗꯤ ꯀꯩ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯕꯦꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕꯒꯤ ꯀꯩ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯆꯦꯡ ꯆꯔꯥ ꯑꯃ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯋꯥꯇꯝꯅꯕꯒꯤ ꯀꯩ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯒꯦ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯕꯦꯝꯕꯤ ꯆꯥꯔꯣ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯝꯇ ꯈꯟꯒꯦ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯊꯥꯗꯒꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯗꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯒꯗꯕ ꯃꯤꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯕꯦꯝꯕꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯁꯨ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯉꯥꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯇꯥꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯕꯦꯝꯕꯤ ꯇꯨꯝꯃꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯊꯪꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ